karena di belakang masih jauh guys, ketinggalan guys. Oke, kita kejar. Wow, pemandangan guys. Aduh. Aduh, jalanan licin guys. Untuk jalanan licin yang bisa hanya Valentino Rossi guys. Gua nggak bisa coy. Merdeka! Dilap dulu guys. Indah banget guys. Gila. Harusnya kita mandi di kali nih guys. Aduh, kamera. Sorry ya guys, jalannya banyak yang murah air.